mother. Please welcome teammates.Hello. こんにちは。よろしくお願いします。え、今日は英語でインタビューするということなんですが、 Please introduce yourselves one by one. From you, Changyun-suk, please. What's up? We are teammates. What's up? こんにちは、はじめまして、チーム H のチャン・クンソクと申します。 This is Big Brother. Thank you.さあ、昨日ですね、この、チーム H のお二人、東京新木場アゲハで行われたオールナイトイベント遊びナイトに出演されたんですが、 I heard that you guys performed at アゲハ遊びナイト。 How was the performance? How did it go? How was it, dude? Performance was really good. Like, it was like wild. That's at night. すごくワイルドで、野生的なすごいいいパフォーマンスができましたということなんですが、ですね、はい、今聞いたら声がすごくよくじゃないんですか、うん、二人声が良くじゃないんですか。声が良くじゃない。喉がまだ痛いです。あ、まだが痛い。昨日叫びすぎて そ,、うん、そんなに雰囲気もすごく熱かったし、チャンさん全然日本語できるじゃない、時間がないから早めに私は、なるほど、ね、日本語でするの方がいいかなと思って。チャンさん、昨年サマーソニック出演したんですけど、はい、日本でパフォーマンスするのはどうでしょう。日本でパフォーマンスすることはすごくいろんなチャンスがあったんですが、さっきサマーソニックはすごく、楽しいかと思うんですよね、うん、やっぱ、そんなに大きなフェスティバルに、ジャン・クンソクの一人でじゃなくてチームHという、まだ多分、なるほど、日本人はみんなまだ知らないかもしれないんですけど、新しいユニットグループなので、その初めての舞台なのですごく嬉しかったと思います。もともとチャンさんとビッグブラザーさんが友達なんですよね。Yeah. そういう友達なんですよね。Yeah. で、それでどういうふうにこうチーム H が結成されたかっていう。So please introduce about team H. Like just we met like all around like 7 years ago and、we were just a friend. And that was very young, we. Yeah, it was really young. Yeah. And then like we became like a partner.Because we just wanted to have fun, like our album title. So we just wanted to party and something like that. And like, after that, we just wanted to make like our things. So I was a music producer. So yeah, let's make something that、mm-hmm. we can really enjoy.And like creative or something like that, so. 7年前になんかチャン・グンソクさんとビッグブラザーさんが知り合ってすごくいい友達になったらしいんですが、その後にですね、この今回アルバムがハブファンっていう楽しもうぜみたいなタイトルなんですが、そういう風に楽しんでいろいろクリエイティブなことをしていきたいということでチーム H が結成されたということなんですが、 So the sound wise of the team H, it's like a party sound, it's like a really up and high tension and all that. What kind ofSense, what kind of feeling do you want to share with a listener? Like I always said, like we just wanted to have fun, and it's a simple thing. Yeah, having fun、mm-hmm. is really important. And second of all, like in this album, like we wanted to like it's like about having fun in the nighttime though. Yeah. Exactly, it's not the daytime. It's not the daytime. All right, cool.さあ、チーム H のサウンドってすごくパーティーサウンドというか、クラブを意識して作られたサウンドでアッパーなものが多いんですが、どういうふうにどういう気分をリスナーと共有したいかというふうに聞いたんですけど、そしたらやっぱりこう楽しみたいと。で、昼間の楽しみというよりは夜の楽しみ。そうです、ね、ナイトタイムファン。一番大事なことは、どこでもいろんなところでも、例えば夜にも昼にもリスナーが聞いたら多分どこでも遊べるみたいな音楽になりたいので、昼間に聞いても夜の遊びができるような、はい、ですよね、なるほどね、それが一番大事だと思いました、ね、なるほど。じゃあ早速そういう曲聞いてみましょう。ではここでですね、その Team H の先月リリースされたアルバム I Just Wanna Have Fun から早速1曲です、はい、曲紹介はご本人たちからお願いします。はい、この曲は、I Just Wanna Have Fun というアルバムの中で、さっき2つのタイトル曲があるんですが、 What Is Your Name というすごく簡単な曲なんですけど、実は私が一番好きな曲なんです。 All right, cool. Let's listen to What Is Your Name. はい、今の曲は What Is Your Name という曲です。お名前はさあ、その名前ちょっと聞いてみたいんですけど、 Team H, it's really compact and you know, good naming. And where does it come from? どういう Team H ってどういう意味があるんでしょう。それはまだ探してるんですよね。まだ意味、H という意味は何だろう。すごくランダムに出てきたってこと、特に意味はない。
実はハニャン大学に一緒に来てるので、そのハニャンで始めたんですが、ハニャンの H。 そうですね。ああ、なるほど。そうだけど今には多分ティームハンサムとかティームハッピーとか、あ、いろんな意味を、ティーム変な人たちとか、ティームハッパー、メイビーティームハングリー、ティームハングリー、ティームハーク、ティームハーク。じゃあそのティーム H、 曲作りっていう部分ではどういうふうに進めています？How does the recording go? How do you guys create the music? Like I said, like we just wanted to have fun, right? Uh-huh. So the basic impact is gonna be like making like party music. Impact with a good impact. Yeah, with a good impact. Like if we play this song in a club, mm-hmm. so that it has to be impact, mm. even if it's a pop song. Mm. And like more than that, like we just like in this album, like we just wanted to like share, cause mm-hmm. like this, like we like it's this is a night like nightlife album, mm-hmm. but still we just wanted to make it as a like daytime album too, mm-hmm. cause like if you listen to this music in your car or something like that, that's so like, long, dude. Okay. That's so long, dude. Okay. It's okay. It's okay. Mm. So you wanted to just create the music that has a good impact and you can listen to even the daytime in the car. Exactly. All right, cool. あの、とにかく曲作りに関しては昼間車にいても、まあ、夜クラブで聴いてもすごくインパクトがあって強烈なあの楽しめる曲、そういうのを作りたいということをとにかく一番考えてるっていうことなんですが、じゃあちょっと聞いてみたいことがですね、 Team H もちろんチャン・グンソクさんが入ってるんですけど、チャン・グンソクさん俳優としても韓国をあの代表する存在なんですが、だったんですよね。そうだった、忘れちゃった、俳優だったこと。So it's a past. もう過ぎ去ったこと、過去。そうですよね、韓国で始めて、公約から始めて、うん、5歳時から、うん、なるほど。あとね、2年前だったかな、うん、前に、うん、日本で歌手にデビューして、その時から今までジャンクンソク一人でのアルバムもあったけど、うん、2人でのユニットのグループでは初めてなんです、うん、1年前には中国とかアジアではアルバム出たことあるけど、うん、日本って今回みたいなすごく自己 PR もするし、番組とか、今コンサートとか、コンサートなライブじゃなくて、パーティーみたいな感じで、うんうんうん、今全国ツアーをしているんですけど、すごく楽しい時間です。日本語上手だな、今回も、火曜日と水曜日どこだろ、 Where is it? マクアリメッセ。 I know we're gonna talk a little bit later, but ticket is sold out. Yeah, so I wanna 追加公演。 Okay cool ってことは、ちょっと待って、チャン・グンソクさんもう俳優しないってことですか？俳優、もちろん演技することと、うん、歌うことは全然魅力が違うんだと思うんですが、うん、もうそろそろ、去年まで、うん、ラブレイというドラマが最後だったので、うん、今年もそろそろいろいろな台本とかシナリオを見ながら、うん、新しいキャラクターを探してみて。ってことはもうこれからも役者も続けていって、いやもちろんシンガーとしてもやっていくっていう、はい、いや役者のこと忘れちゃったって言ってたからもうやんないのかなそういうわけじゃない、それ1年前だったから。なるほど、やっぱ、ここ1年は音楽に集中してるて、そうですよね。チーム H のアルバム活動が終わるなら、うん、多分活動じゃなくてもちろんいろんなフェスティバルも出るけど、うん、なるほど、すぐ夏には本人の自分のアルバムが出るので、はい、うん、なるほどなるほど、その時は全然違うな印象があるかもしれないですよね。じゃあそのチーム H の曲もう一曲ここで言っときましょう。曲紹介本人からもう一回お願いします。じゃあ曲紹介、 Big Brother。 曲紹介、this song is Beautiful Change、For what? For like changing the world. Change the face? No, changing the world. Changing the face? For face? Seikyo?Maybe. Yeah, if it's happy, like you can change your face, whatever. Right. Just, right. Yeah, it's a beautiful Botox change. And just beautiful changes to the world. From Bar TH.中野板がお送りしてきたコスモポップスベスト10、今現在ここにチーム H、チャン・グンソクさんとビッグブラザーさんのお二人が生出演してくれています。はい、はい、そのチーム H12 日13日幕張メッセでコンサートがあります。火曜水曜ですね、はい、その後はアジアツアーがあるということで、はい、どういうライブにしたいですか？How is it going to be? 僕から説明すれば、さっき舞台の作ることを私が全部
直接企画したし、うん、舞台の美術とかそうですよね。スタッフの方はやっぱ お金の問題なので絶対ダメだと言ってたけど、私がこの舞台ないなら、うん、俺もやめろと言って、うん、すごく、ま、みんなが頑張って、うん、センターステージを作って、うんうん、ま、ほんまにパーティーみたいな感じでみんなが遊べるみたいな感じで、うんうん、公演をってことは、幕張メッセのど真ん中にセンターステージを作ってみんなが踊れる、周りで踊れるっていうこと。そうなんです。おー、なるほど。そしてチケットはソールドアウトになりましたそしたらだから追加公演になりたい。 So Big Brother? Yep. So how are we gonna perform? Is it gonna like be always, a lot like fun? We're just gonna party、うん、Like always. とにかく、always. いつも通りパーティーを楽しむだけだ、mm-hmm. ということなんですが、 looking for some of Japanese girls in this. Yeah, like sexy な感じ。 Sexy な感じ、 Japanese girls, I love it. 美しい日本人の女性たちと、mm-hmm. ビキニ着た女性たちと遊びたいということで。 And the teammate party のドレスコードはビキニなので、みんなビキニで見てください。60代までビキニでいいから。セクシーなビキニ。いや、うん、俺は白いの方が好きだっす。ということです。さあ、中野糸がお送りしてきましたコスモポップスベストデン、そろそろお別れの時間です。この後3時30分からは、ルート38にバトンタッチゲストプシムさんです、ということで Now it's about time we have like 25 minutes to go、oh! 25 seconds to go、yeah, is there something that you want to leave to your Japanese fan before you go? Yeah, what I want to say we got 15 seconds. Thank you for listening. 15 seconds. Yeah, thank you for listening. Yeah, yep. Let's just have fun, okay? Yeah. Let's just have fun and let's just come to our party with bikini. Yeah. You know what? I just want to say I love bikini. Thank you. I love my mother. Yeah, I love my father. I love my grandfather and grandmother. Yeah. Thank you very much. Thank you. お疲れ様でした。お疲れ様でした。